Pička ti majčina. Aj zliguj. Zašto razgovaravme? Za komunisti. Zašto? Za komunistite! A, Ilko. Da. Ja zda ti kažem nešto. E. To se komunisti. Znam ne! Ne, a ispuštaja ti je vlasta toliko lesna. E, pa meni ako mi padne mrak pred oči, može se što da se sluči. Tebe? Če zemo me na digalke, će ga ispokrašam site kolivo garaža. Ha, pijan budala. Ti šo taja digalka protiv sio sistem? A. Kaj mene, nema opat tropa. A ja skažem v lice. Hoštapljeri, prevaranti, mafija, čista mafija. Znam. Kum jeden, kum dva govna da jadat. Mi vidiš ti znakajav na televiziji? Te vidio, fičuf. E pa, sistem taka se ruši, mace po mace, gric. Jop! A mene stjeli! Odi, silko, pijan budala. Slušaj, ti životno jedno. Прислушкуваш, а?
E pa, sedi i slušaj. Slušaj, životno jedno. Mučača s gremo. Sedi i slušaj. Avediere. Bilo je tako lepa, kao tog jutra dan. Divna je ona bilo.
Ne bi ti je se jedno svoj koga si i kaj si. Vidimo što odaš. A gospodin od Sekoja večer voka fana. A gospodin od moje dedeno do guše. O, to je moćan život s odeve. Pa odi si, čoveče! Koji te drži? Ti si odam. A kada se tava pijena glava? I znaš li kaj će te odvede? To je tvoj jazik što samo laje. Jaz, gospodjo, nemam vlakna na jazikot. Kažu vam što mislim. I svega ću ti kažem, si mi dosadila. Da bi nam pojasnim, si mi dokučila. I zato si odam. Ja sam ti dokučila, ha? Ja sam ti dokučila. Pacijodama. I sobio na svojte raboti i svojte. Koji tvoj raboti? Ko? Se zna koji je moj raboti. Tvoja bolta! Ja kupio! Su moja plata! Su tvoja plata! Hajde, da gi nosi nekoj pristojen čas. Pristojen čovjek. Kurvo! Kako pristojen čovjek? Kako pristojen čovjek? Kurvo jedna. Sve si mislim da kad će najdeš nekoj kurajber. To je moja rabota. Tvoja rabota! Tvoja rabota. Ferot je moj. Moj! Sve što si donel u ova kuća, barabo.
нещо. Не е ворет. Кайна се. Все како што треба. Добро, ако... Ако кајва се все како што треба... Кај мен исто така се ворет. А ти патуваш, а? Да, патувам. А мене баш ми се чини како нигде да не патуваш. Искрено кажано, побегав од жена ми. А? Тоа е веќе нешто друго. Ти имаш жена? Да, имам жена, зошто? Ај, не се зајавај. Имаш лична карта? Лична карта имам. Нема. Како бе, немаш лична карта, а? Имам го сум. Немаш лична карта, што имаш во тебе? Нема ништо. Како ништо? Ајде, отвори. Отвори да видим. Тоа е. Ова е празен. Тоа е сумнивот, ја празен. Зошто сумнително? Па сумнително празен кој? Добро, и нели ви реков дека јас побегнав од дома и така на бафтана ги земав овие работи? Не лажи. Ма зошто да лажам? Не лажи. Не добро, нели... Ајде со нас. Каде со вас? Ајде со нас. Ма добро, ајде. Ајде со нас. Вас само добро, чекај. Чекај. Сакаш да си там лисици? Зошто лисици? Ма тоа сакаш. Чекај, зошто празен кофер бе? Како празен? Бе џигерот ти. Ајде со нас. Добро. Каде бегаш, мамо ти еме? Дома. Си се упицан или ортак од тие во чорка? Не ми е само ортак, туку и зет. Зет, без лична карта. Еве ти ја. И да го извлечеш уште денес. Види, богат, сега ти текна за него, а? Кај ми дојде тоа баш денеска? Имам работа преку глава. Можеш ли да го извлечеш или да поверам некој друг адвокат? Подобар од мене за овакви работи нема. Оди се. Врши си ја својата работа, јас мајата. Да не нешто гадно, да не го задржат. Нема. Има среќа што дедово е познат адвокат. Имате ли една цигара? Да. Изволте. Поверете. Мора, гладна сум у пичку, мајчино. Зошто ве собра? Не знам. Здравје овој куфер. Сумните ли нешто е празен? Ај кога е пол. Исто. Е, будало една. Оваа земја не е ништо кој што е. О, како да се знаеме. Од телевизија. Мене ме собираат за хор само тогаш кога ќе се појави моја опасна емисија. Као да ја не се дрогирам кога нема емисија. Полициска држава! Сестро ми е глошарска ваша! Абе, тебе трајата у мозок ти никнала, веј. Те растурила, живи мајка. Те собрале за куферов, а? Ел си наивен.
Много им е сумлив твоя в куфер. Шо сте не бъде? Нищо не хам. Pak isto društvo, a? Imate nešto protiv društvova? Ajde, ajde. Лапсили бе. Ма йог бе. Така че ли луѓето да те повозат малку за джабе? Прокеј ми е да апсат шиптари на джаде. Само да не заборавиш да им кажеш каде да те симна. А, ово не ми мирише нарно. Еми, кој ти е крив кога стопираш баш денеска? Вторник, еј. Ај, нуна. Што сум кривала рака, бе? Распивена страна, а вие крадачи во строј по еден. Извинете, јас не сум крадец. Како погрешивме, мајката? Овде значи нема ни еден крадец, сите се свеци. А? Кој вели дека нема рами? Па? Има? Има, ама не се утјорка. Погледнете. Немој бе, шефе. Ти се молим, нисам ја за затвор. Седи брат доле. Thank you.
Što si me šišel u glava, be šef? Si me pravil kako zelka. Zato što ne kaže kako sakaš. Što sam kreval rak? Ve molam. Da? Ako može sredno. Ti li si David? Iskreno kažano da, Devizu. Jebano. Koga će strefi me nekoj kriv? Sakam da me vidam ugol goli kako od majka rodeni! Ajde, ve, ne vrzani! Što ste se stutkale, ve? Daj da ga ги видиме тоа сурлите. Или, може би се лаж ги, а? Мухлова! Ширено зем! И пописе! Vamo. Ovde ja sam gazda. I nećem mnogo jadanje gumna, jasno? Ako neko neke da se banja, neka kaže. Ima tako! Aj! Potuš! Zapuno, bratski će go delime. Ako na nekoj mu padne, se znaje. Bravo, Miki. Pazi na mu! A? Rad trbuha! Ti si bolest mija, sam čul za tebe. Kvalitet što se sluša. Ti si lavle? A, slušam i pederi ti se lepene. Neprijatelska propaganda. Pazi, pazi. Ti dobro da si ih izrivaš svi te fleki. Sve je na ovaj metuš. Sve je. Srce moje, mio, mio, kola Ja ne znam da svivaš, znam... Reći nešto? Ne. I bolje. Sakaš da slušneš kako rikam, a? Ajde, rik nam živki, majke. Dobro, ako ti je počep, riki! A misliš, ne mi je počep? Ne mislim ništo. A mi ne si tu kad ti da misliš. Ima da slušaš. Ko je posilen? Ne li taka? Ki? Taka je gazda. Thank you.
Изварите край нозе, ръцете отзади, носот цит! Що реко, фа? Ръцете отзади на газ, да не ви го начукам ова газ. Рикна, миле Бардо! Заловчи, коню проклет, ќе тркнеш овде! Земај стварите! А ти да се научиш на памет. Ако јас ти кажам дека си крадец, тогаш си крадец. Овде јас решавам што си ти, разбира? Не, не разбирам. Ајде разбереш добро да виеш. Што преждамо бе, па да вечер? Студираш да дека сереш леба. Излезе да видиш какви фацинја ни дошле. Твои типови, живи мајка. Хајде. Прв пат паѓаш, а? Е, срам да ти. Толкава магарија прв пат да си оди. Дже париш, а? А у ствари, боле тоа не да се бавиш со политика. Огледаш не таму? Го викаат Патко доктор. Голема зверка. А у ствари, не е доктор. Бога ми е. За дрпање државни пари. Помолам присутниот Џган да не ме става во уста. Кој курти е па тебе? Овој е наркоман? Ти си болен, човече. Кој курт те пикнале овде? Како се викаш? Исус. Така ме викаат и така се подпишувам. Кој бре ти дал тако име и кај се подпишуваш, леба ти? Од Исус, не би будала да се пикса. Ама бил пијаница. Пијал со ние негови скитници. Сум го видел на гоблен, бе. А добар си ти, Исусе. Добар. Како видим, унечеш овде мало промаје. Гледаш ли ти негде свој кревет? А и нема да го видиш, зашто го нема. Слушай, бре, Грк, може ли овај фин човек кај тебе? Може, може. Ех, Хименос, его сум Микрос. Еларе. Ти одговара? Еве ти. Надуј го.
Imam ja svoj. Veće nemaš. Naduj. A sad mi reci, zašto si riknuo? Što? Zašto si ovde? Ne znam. Ime? Ilko. Ilija. I ne znam zašto sam ovde. Slušaj, Ilčo. Svekogaš nekoj drugo znaje ono što ti nego znaješ. Ne znam. Slušaj, slušaj, ovo je prav filozof. A, da, da, da. Jer oni uvek čapavaju neku prošlost. A kako je svaki čovjek ima, oni mogu da te ape kad hoće. Ava filozofija. Sranje. Kifla, ti ova ne možeš da go razbereš. Aj se ga izdiši go. Zašto? Pa ušte ne noć, ovco. Pedragis. Limonada. Gofaća kriza. Puši, dojdi vamo da ti go dam Turčinov. I ne pravi mnogo dževa da ti go skinam to glavčeta. Znaješ. Kada be, gaze? Ušte ne sam završil svoj, ti već si navalil. Strpi se malko, majka, da. Zašto si doveden? Ne znam, me doveda. E, pa će te doveda, tam što? Сакаш да се шеташ наоколу сам, а? Ајде, гледај слики, издигнувај се, додека да завршам со овој скот овде. Гледај внимателно, ќе те испрашам. Абе, не те прашав. Старине твој одират уште рецки на Рабушот? Те прашам, дали му работи петелот? Не гледаш? Па стариот мој има 6 банки, а на мама сигурно више не е гајле за тоа, гајле за тоа. Ами, ами од кога не е гајле, машко? Па од... Кога и го извадија туморот? Отко те извадија тебе, Шупилко, види се како си. Божја казна. Ајде, ајде за ја, не можам да те гледам. Ми го разсипа денот. Не че можам да ручам, ајде мрш! Како слики, бе?
ти се допаѓаат? Вредат нешто или да ги фрлам в дјубре? Не се разбирам јас во ово. Вре, мајка, да. Јас мисля дека имам работа со паметен човек. Да ви кажам право, не ми е до гледање слики. Прекар имаш? Не. Седи. Немаш прекар. Знаеш што си ти? Ти си смокто. Ти си курајбер. Мајстор сум. Што? Велам, јас сум мајстор. А, мајстор. Мајстор велиш? Да. Сакаш јас да ти залепам еден прекар? Да речеме... Пиле. Пиле. Ќе ти вабиме. Пи. Добро. Си сакал нешто, ама не сакаш докрај да ги отвориш картите. Ајде, кажи сега, зошто си дојден овде? Па добро, тоа би требало да го знаете ви или што знам, може би никој. Дедо ми е адвокат и мислам дека уште денес ќе дозна зашто се работи. Не бе, брат. За денес ја доцна. Прошо воз. Прошо. Со странки работиме до пладне. Познат си ми од некаде. Да не играш фудбал. Да не си се појавил на телевизија? Е, да, на телевизија, да. И што ти е меморија, е? Изборуваше нешто за... За привилегии. За привилегии. Беше многу остар и тоа многу ми се допадна. А во право си? Во право е? Не знам. Сакаш лева или десна? А? Лева. Ајде лева. Црна. Браво, еј! Слободен си. Ајде. А опасен си. Е, мажиште, е. Некој ме мисли. Ти бе посрано газиште. Уште ц мизриш, а? Е? Мизриш по тоа кебета како пичка под кошуља. Ти бе, мочко, не едеш, а? Штрајкуеш што немаш треба, а? Окей. Вечерва би можел да приредам една падавица. Баш нешто ви се припаѓа. Само ако е дежурна молечкана.
Mi upuravamo s tobom, ona te prima, a nije zljapame po batacite. Čistite! Ivo Čmarov! Kako gaziš te, Dajgon. Načukav. Batice, i ti bivaš Brnova? Biš bordelama da ne zri naluti duškalo. Ne zajebavaj me. Ja smožem da platam ženska kako što sakam. Ilčo, ja su redova masata, ja čisti sobava i gi mije porcijite. Zašto jas? Zato što si smrzljiva sobarisa. Ako se pokažeš, kje te zemam na mesto od Grkinjava. Kje te jebam. Što me gledaš? Ti ohi dobro. Što mi ja stanem ti mestiš? E pa doće. Znači profesorov sobrala jedna babička, a moja pišička. Da bil pobrz bi je kulturil, ne li? Profesora. Tako je samo. Babata se isplaši i se vrati. I se vrati od polovine pešački. Ja sakav da pominam zadne. A kaži mi, što beš ono što si predala žiti mladost? Predvojnička. I što imaš ti objaveno ta oblast, kako, na primjer? Statija. Napadni dejstvija vo odbrana. Pa ti si go opišao slučajat na ljubo. Kako misliš slučajat na ljubo? Pa ne li silovala ženska vo samoodbrana? Eto, to ti se ti je, znači, napadni dejstvija vo samoodbrana? Kifla, ajde na seriju. A ti nemoj mnogo da se kljaftiš. Ne, zdravo. Šest! Če dobijam najmalku 6 godina minimum. A sada da probamo vanilice od moje žene. Koji ovdje dojde, a nema žena, najeban. Pa koji ti je čepi svega ženičkata, a, majstore? Dur ti tuka visiš ko majmun nekoj serko, rije po nea. Leči se, manijak. Leči se. Za kurvi neće nas. Jedan, dva. Majstore, ton spremen! Pa eve, zašto se raboti? Svekoj nov postran gušte što dolaze ovde mora da dade izjava. Zato znaje me sa kogo imame rabota. Kakva izjava, za kogo? Na televizija, ovco. Kakva televizija? Naša interno TV. Ako ja delim je stajava, mora da znaje me sa kogo ja delim je. I batko doktor, gore mi od buđa dade izjava. Ajde. Не учествувам јас во вашите гомнарије, вие сте ситна рива, брбуш, бегаме со курат. Камера, акција!
Bekni, bre, če mi snema leta. Mi zaglavi mozak. Što kurac da ti kažem? Ama kaži, be, Isuse, nešto. Seja, kaži nešto za čandarite. Kaži za njim se najloš. Hajde, bre, što se posao. Kaži, bre, vreću brzana. To što ja bi ti go rekao, televizija nema da go pušti. Ama sve će ti puštam go živo, živi majka. Samo ispukaj go. Muzika! Muzika me pedalu! Maria meta kitrina, pionaga paska litera, pionaga paska litera, ton andra sui ton gitona. Ton andra mu ton agapo, ton gitona kalitera, ton andra mu ton agapo. Tato! Gomler! Tebe ti zboram, klošar lofucan! Pa me otkuca, sram te bilo. Io chi to nasce da filo, ma fa tosto marmaro, na covo tonti anda filo. Znaš što je ovo vrz mene? Znaš? Znaš? Posmrten Montgomery. Nego ki mi te donese, pederčino. Ebi se. Ebi se! Ebi se su ta tvoja ustrana politika. Ebete se site! Ne ti paše programava. Slobodno isključi si go tvojot izdrkan hitači. Izdrkan hitači, pederđino! Na, pederu! Puši, pederu! Na! Našminkajte go novi oci. Abe, da te upica na malce? E pa, kaže Ilčo, jesi bio do sada na televiziji? Da. Ovo je emisija od ove, tamo. E pa pokaži se, Ilčo, sedi tuk. Ajde. Tonec! Ide! Kamera odi! Sega! Ja sam ovde zaradi jedan prazan kufer. Мислам дека тоа го нема ни во Тунгузија. Толку. А, хајде, плукни. Што застана? Кажи нашим седјеним југословенским гледалцима за југословенску телевизију како су те уапсили. А? Музика! Вештачки дожд! Sjedam jas, ovakav, jedna kupa sam.
Mire kako gubačke. Jeve ti 20 cajkeni. Druže, dobar dan. Kažem, dobar dan. Kako ste, kaže druže? Kajem, dobro. A kakav je ovaj kufer? Kažem, kufer kao kufer, prazan. Otvori. Kajem, neću, otvorite sam. Ma otvori kad ti kažem, priznati matir, otvori! Ne bosi, ako slučajno nađemo bomba ili nešto slično. Otvori, kažem! Otvorim, normalno kofer kao kofer, prazan. A, ptico, znači, tu smo, tu smo. Sa čime si hteo da ga napuniš? Ajde, priznaj! Priznaj, sa čime si hteo da ga napuniš? Ajde, priznaj! Kajem, ama šta da priznem, šta da priznem? Priznaj, priznati materina, priznaj! Priznaj kad ti kažem, priznaj! I ime tepa, ime tepa! Priznaj kad ti kažem, priznaj, priznati materina, priznaj! Da se izmošam, ću ti kažem nešto. Te vidio se kako sereš, Imaš šansa nešto da kažeš, otvorene kran, Veš si... Glup. Nemaš vizije. Što je, be? Što si obesil muda? Ajde, živni. Kako je žena mi? E pa, ako sakaš da znaješ, mnogo se sekira. Sekoj čas zvecka na telefon. Te se osušuva. Te se osušuvali? Da, da. Samo ona je istražnija od sudija, nekako mi je mnogo... Mnogo čuden. Božem se setil, deka me gledal na televiziji. A su nas dojde onaj lut novinar, što me natara da jedan lajna na televiziji, vela deka je za droga, ne znam. Ja sega si mislam da ne bide to, a nekako se jedno sa drugo povrazeno, ne znam, ne znam. Ne treskaj, denes ne apsat za jadenje lajna. Ih je bago. Вчера апсија, денес не. Како да е тоа некаква нова политика. Да им се мочам јас на нивната политика, Јордан, да им се мочам. Им ги дадо сите твои генерали. И? Денес кај ќе те пуштат. Право. Поздрави ја жена и ме и кажи, дека повеќе тепање такви работи, јок. Вие двајца по мене. Да ги земам своите работи? Нека ги.
može da se oprosti me. Nema više da se vidim. Mene od ovde me nose tu neusredni centar na lečenje. Isus, Isus je mrtav. Sedni, malo, smiri se. Se ga i nas kene stegnat. Kako vrska to ima Soanas, be? Se umira, momci. Se umira. Takav je to. A mi se udaljujemo jedni od drugih. A bi oddaleći se jedna za sekojaš, pa da ne te slišam. Mislim, filozofski doktore. Mi smo to kučili jedan drugom.
A je toga što ti da mi držiš časovi po filozofija? Možem li ja, majstore, da ukapiram kako život od te bede na čovjek od smrten? Hm? Možem li? Ne možeš, pan. To je lesno da se ukapiram, a ti ne možeš ni toliko. Zašto si bedno životno, što samo si gipolni i prazni crevata. Životno? Da, da. Bez nijedna misla. Ali imam jedna. Kako da ti go načukam, vo ta tvoja stara šupka? I to ti je instinkt na život. A ti, Ilčo, fati go krevetot. Ne. Ja zde ne si odam. Fati si go ti za sekoj slučaj. Poarno je tuka, ne vidi? Gledaš, Ilčo, koga si u govnima. Za sreću ti je potrebno malo. Žao ti je Isusa, a opet se raduješ krevet. I to ti je nekoja dijalektika. Ej! No vide kako umire, eh? Ti zaviduval? Dobra vizija, hej. Drkađi iz karavata. Tuka je svega ima jedan pomalko, imaš slobodan krevet. A slobodno mesto nema. Krevet ove zapate. A ko je go zahvatil, da nisi ja dovel žena ti, majstore, ha? Oh, ja živim i majka, ja sam... Duškalo! Kaži mi, ti izlezam li ja s nekoga što znam dana, a? Izlezeš, Ljubo. Ali znaš kako? Su noze te napred. Kako i da izlezam? Mamiće to mamino ima da ti go jebam da znaš. To je ti go vidime, Ljubča. Golt nego već je toj usran žilet za da ni kažeš kako je. Ti uvijem nekog. Službe! Ja se ubijam sita! Evo ti naduj go. Da tam vidi ko. Да чуем. Ети мирисе ли таа мојата работа некако понамерно? Нарочно, наместена, ама искрено. Не мирисе ли го? Току смрди. Мене ме апсе ако га бе најчист во животот. Пазете на растојање! Кај брзате!
Да не сакате дома! Дознав, Малецката е денес дежурна. Мораш да паднеш. Абе, мора да ми успее, толку ме възбудуваш, че ме стрефи права падавица. Е, тоа ти е права уметност, мајсторе. Смрди во полирање. А мајсторот признава уметност само ако е на човечка кожа. Јас сум уметник. Сум исто толерил многу познати имиња. Зашто бе, мајсторе, не мога обработиш алатот на Любо Мањак? А? Тој е славен алат, бе. Заради него човеков ќе си црпен. Любо Мањакот си го почитува својот алат. И не го дава во рацете на аматери и серковци. Тоа ти е судбина на уметникот. Едните величају, а други проклинја. Ајде бе, мутав. Ајде бе, мрдни да тебам. Кој да го однесе? А сега! Еден по еден! Мрш утра! Еј, ама не приде. Стани, фуиранту! Ај заедно дока има лечка да и мене ми се дига на неја. Ај, Педер, останувај. Епа, другар, како што гледаш, нашите работи се ближат кон крајот. Абе, се ближат, ама некако споро. Немој бе, немој бе, пичка му, материн. Вака, така, ама се ближат. Работи, дедо ти, ај ти. Работи. Па се ли е во ред ако работи? Знаеме кој си, кај работиш, дека имаш згодна жена, дека се тапосуваш, ама не си опасен. Малку повеќе лаеш, шеф, кој не лае денес? Па јас за ова власт имам полошо мислење од тебе. Мислиш дека ги застапувам нив и ова пропадната држава? Се борам за гол живот, будало една! Војувам со криминалци! Душа ми знае. Е, мој Илко, живурка ме на дното. Народот јури напред, што би рекол Горки. Така е. Е, така е, така е. А сега, место да се разделиме со Среќно или с Богом, треба да си речиме што? Што? Е, што де? Е, Баго. Е, Баго. Слободен е сум. Ихе, Баго. Слободен си, ајде, слободен си. Како беше кај стражниот? Мајката него, многу расипан човек. Абе, расипан, ама мене ми рече да причекам овде. Изгледа, мојот случај е завршен. Мајката, Данте Алигиери, сигурно, кој друг би го напишал пеколот. Што рече? Пеколот, мајсторе, пеколот. Ти нити си чул за него, камо ли да си го прочитал? Кога ќе ти удрат 15 прги, господине министре, ќе го имаш пеколот во живо. Че го убирам некого. Thank you.
Dobar den. Dobar den. Денес го рибаат ходникот, батко и кифла. Да го испробаме гуштеров, а? Да, едина, како рмба! Е, се плашам дека нема да може да ме видиш. Не, немој. Па си одам. Кога си одиш? Денес си одам. А како јас тоа да не го знам? Е, па би требало да знаете. Не знам, живи мајка. Може налого че стаса во тек на работно време. А готова си. Мој. Мора слушаш. Стой! Почнете од овде, па се до крај. Дури јас ова да го смачкам, има да сте готови. Е, баш си лижи газ, бе, министре. Моди, бе, кипла. Господин, од твој калибар не риба ходници бе. И не лиже кондури на джандави. Ти си беда, бе, кифла. Немаш педигре, дрпеш. За мене робијата е школа на живот. Ај, а у каква школа иде сега жена ти, бе, докторе, а? Млада пичка. Усредно ебачка, а? Какви зезања се оди во самица? За малко зезање у самица. Точно ли е, докторе, дека сте се зезале? Точно е. Епа, немојте да се зезате со тие работи, тоа се државни крпи. Сакам ходников да биде како джам. Огледало. Јасно, друже командире. Стина па ноги тоница, мага па, мага па. Да го опицани ме нашиот доктор. Тој днес има состанок со некои големи другари. Мора да го дотерам. Па што мислиш? Колку ќе го репнат нашиот доктор за дрпање државни пари? Не, сери, мајсторе. Але, полека бе, стари, ќе го заколеш министров. Па како ни стои министеров горе, кај другарите, а? Ке најда тие заеднички јазик. Јас своето го свршам. А, Велко, со што се мачкаш ти после бричање? А? Обично со ракија. Абе, не заебавај, побаре од вампиров да ти требува брион. Ајде. Не треба, јас и одам. Те... Абе, за нас бе, нека остане тука, ајде, ајде. Шеф! Може ли... да ми требуваш еден брион. Брион? А, она вода за после бричање? Да, таа вода. За жал, брионот не го снема. Може ли нешто појако?
Može, meni mi je sjedno. Ma micate da mu je... I nas će njegov kinat brionet. Brion, brioni. To vam zanima je politički vic. Da vi go imam visat! Nema cigara, be. Ne možem bez cigara. Znaj li kad ne možem? Što ne me obesite odmah? Obesi se sam, ti ne svršiš golema rabota. Ili ja. Da. Otpusnica vat je tuka. E, dobro, hvala Bogu. Ava ne je potpišana. Kako to ne je potpišana? Taka. Pa potpiši. Ja se ne sam to što potpišuva. Koj potpišuva? Upravnikot. E, pa neka je potpiši. Tamo nema nikoj. Kako to nema nikoj? Taka, nema. Ljudje to vršati drugi raboti. Ne seda tamo samo za da potpišuva. Ama ti me zajebavaš, me zezaš što? Ne te zezam, ne možem ništa da napravam. I dobro, si odam utre, koga? Bogom ide utre. Kako to ni utre? Utre je sabota. Upravata ne raboti. Dobro, toga što ostanuvam do ponedeljnika. Do ponedeljnika. Ajde be ti, batko, da ne sakaš sa nekoga da se pozdraviš ovde, a? Ne. Ponedeljnik ti je tu kad urtrepneš. Ej, Ilčo, ti će si odiš, a zaboravit me na jedna formalnost. Kakva formalnost? Aj, izlezi malce. Koji si, Beti? Prvi pat te gledam ovde. Prvi, poseben pat. Vo ponedeljnik si odam. Nemoj da rečeš dva pati. Koji vleze jednaš ovde, markiran je zasekuvaš. A ako slizeš dole, vo klavijatura, i ti zemate od tisoci, gotov si zasekuvaš. Odi, žika, i ne vraćaj se više. Stalno mi vika tako. Не знам кој ме зајеба овој пат. Хеј! Ало да ти беше, како ти успеа? Цар сум јас во вјерават. Ми вика командирот, слушай, Жика, мора да криеш негде карти. Ме мрзи да те претресам, ако те претресам, у гъске ти ги начекам. Вика ме, друже командире, знаеш како ти е... Само гледам така, редам пасијанс и жимајка, не играм карти.
Pogađam koji koliko će dobije. Od prva. Ja, stvarno. 100% prijatelj, 100%. Seći. Za kakvo delo? Sigurjenje, ama u samoodbrana. Člen 94 od krivični od zakon, stav 2. Vreme, mesto, alkohol, odresnitelne okolnosti. Nož. Kakav nož? Ženskata mi začuka nož. Kad? Paze. I ti taka rane ti ja si luvaš. More, i ja šinujem od manje majke rodena da nemaš da je prepoznaje. Na sočuvanje to dojde u količka. Opa, plus teška telesna povreda. Aj, leči kartu. Osam. Šo? 8 godina. Šest. Računak na šest. Ti padne osmice? Napravi da padne šest. Pa ti žile, oslobodi ga čovjekov be, samo se branil. Kifla, ne da gomna. Tako ti pokaže kartata. Šo kartata be? Šo kartata? Kaj tebe nema olesnitelne okolnosti, a? Ako skinem? Dobro be, prijatel, pa što se ljutiš? Daj si rak. Zašto gudi čovjek ode? Nešto veće. Pa gudi čovjek za džabe! Pazi da ne nego dočekaš toj tvoj ponedelnik. Ja majka ta! Ti mene me udri, bre, mamu ti jebem! Sumlatao jas i pogoli mi majmune od tebe. Pate, Ljubo, odi me prvo, izmoči se. Sredil taka ljubav, brate, sladok. Se radovaš, Atuška. Tebe će te skinom glad. Koji go te paše? Jas! Se puvaš, a? Ajde, digaj ti go. Jela su mene. Idiot! Molam. Nosite koliko ima lečkada. Dobro što si vas radio ovaj parasport. Dobro. A? Če najbam li ja sega za ta rabota? Ja! A šo mi ispiriš odovde kako brate moja ne se vraće pak? Ova ti je šupka na sveto. Dno. Ljubi! Ljubi!
Ostavite toliko pirata po strano! Mamu mu jebam! Majka, da ti jebam, zar ne ti deše dosta? A! Jebam! Život nodi zajedno! Da mi pričiš. Vratite ga. Денес е понеделник. Дойде и тој ден. Фала Богу. Фала Богу. Понеделник е само што ти не излегуваш. Како тоа не излегувам? Умре Любо манијак од мотеск. Внатрешно крварење изгледа дека си му ги избил и джигерот и бубрезите. Си го убил би, брат. Како тоа може да умре од двата удара? Бил веќе начнат. Женската го дупнала, ти само си го докусурил. Тоа ќе ти биде олеснителна околност. Шо ќе правиш? И беше на излегување. Ама и тоа се случува. Еве у мајката. Умрела.
Od branaca ima neko iza beleške okolo vodenja tuna postapkata, no nema da insistira na NIF zašto mu veruva na sudot. Navedete neko je od zabeleškita. Zapisnik od zaobdukcija, na primjer. Barate li obnova na procesat? A ne, ne, Bog da čuva. Posebno ne ako pravedno se presudi. Barem onoliko pravedno koliko što je pravedan moj odštitelnik kako čovjek. Nije tuka gičuk me svedočite. I nema nijeden cvrst dokaz deka umreniot podlegnal od posljedicite na te pačkata. Namerno, kažu vam umreniot, zašto toj ne je ubijen od moj odštitelnik, tuku od svojite sramni dela. Kako što znajete, toj već je bil ranet od žrtvata što je branjala svoja ta čest. Ne bi sakal da nagađam za presudata, to ne prilega na moje to renome. No, se koja druga presuda, osven osloboditeljna, će biti protolkovana kako kazna za pravdoljubivost. Idemo vam. Пази ваму! Ќе ви го кажа кучниот ред, некои ваши права и обрски. Кој не знае да чита и пишува, може да научи овде. Кој нема пари, може да заработи. Кој има женска, може да ебе, има хотел. Само ништо без моје знаење. Се што треба, ќе барате од мене. Нема ни мочење без командирот. Така е, мајсторот знае. Тој веќе бил овде. Чак и ако на некој му текне да ја дубне од овде, нека ме побара, се ќе му организирам. Сеат. Му ги јадат патките, ги мачи и ги фрла на жица со струја. Ајде, мрдни! Мајсторе. Каже јучо. Сакам да ме тетовираш. Ти тоа? Сериозно? Ама тоа више не се симнува, јучо. Сакаш затворски печат или уметничко дело? Касапи дека како него не прават уметнички дела.
ова го правил мајстор, а не каса. Си сереш на курот, змио. Појди со мене. Му дошла жена му, а? Ти види ме, може, човеков ќе си оди дома. Чув, дека те викаат Славе. Илко. Славе. Прав па слушам. Јас така те викам. Земи. Не си чул за мене, а? Оди ме. А ти, кажи му, Мичо. Тоа е нашата мајка Мара. Има пис јазик и главна е за култура. Од која сум овде мнози напоминале низ мој раце, а меѓу нив имаше и гениални уметници. И сите ме сакаа, така ли е, Мичо? Те обожаваа, мајче. Многу читам, го џвакам Достоевски. А и самата нешто пишувам. Па, дали ми чо некогаш сум ве зезнала, а? Никогаш. Никогаш, мајче. Така е. Кој се работува со мене, добро поминува, нели? Нема да ме одбиеш. А? Па, не знам за што се работи. Па, велки, нема да те заебам, пичка му, мајчина. Сакаш да се работуваш или не? Кажи ми тоа. Па така, бре, брате. Ајде! Стој. Ајде. Овака, седам ја сам на една клупа и еве ти двајца цајкани. Друже, добар дан. Кажем, добар дан. Како на овој? Какав е овој кофер? Па кажем кофер као кофер празен. Стој! Музика! Спремаме голем напревар. Ке снима и телевизија. Сакам да бидеме најдобри. Јас ги тестирам сите поред. Хајде. Пеј некоја песна. Била е тако лепа. Била е тако лепа. Била е тако лепа. Увек се сечам је. Била е тако лепа. Као ток јутерни дан. Дивна е она била. Кад сам ја постао сам. Толку. Не знам, не знам повеќе. Па, како ти се чини тебе, Мичо? Прва лига, мајче. Велиш? Гарант.
Браво! Сакаш цигара? Не, не, не. Веќе ме освои, знаеш? Хајде. Повели. Што сакаш да направам за тебе, а? Ако е можно некако да средите жена ми да дојде во овој хотел овде затворски. Готово. Моето најдобро дело. Жив ми мајка. Ех, што не можев да го насликам на некои големи цицки. Софија Лорен, бери. Како е татко ти? Тој вели дека има шанси бргу да те пуштат. Оди ме! Те поздрави, кумот Раде. Сака да отвори дуќан.
Со шприц. Ракия. Не се верува во никаква партија, во никаков систем. А човек мора да верува во нешто. Ова е моја вера. Слушам, си ставил Исус. Дај да го бацам еднаш, а? За среќа. Знаеш дека можна да видам незгоден. Љуба манијак, му ебав мамата. Е, сега јас тебе ќе ти ебам мамата. Го мрзам Исус, бе. И во црква, кога ќе го видам, иде да го проводам. Не знам. Таа работа ти си ми ја смислил. И двајца да покажам ковачница. Што се шуткаш бе ти цел ден тука, како посран глупа? Па не земи работи нешто! Е, бен ви, матер, само се шуткате тука. Ти бе, шо си седнал? А? Пушиш. Ај бе, земи таму. Оси тоа железата. Бен ви, матер. Денес, нешто не си ми расположен, а, шефе? Ти ќе ми кажеш, а? Е, бе, тргни се от тука да ти се мочам во тоа. Гристите да ти се мочам. Та тиква шарена. Бен ти, матер. Со тие жаби и гуштери само плашиш мали деца. Мајку ви ебам.
Ova je to lajno poradi koje majstorotića čvaja celu mesecu samica. Da. Isus Hristos, a? A da zadovoljen, će bitam zadovoljen koga tebe ćete načukam gore. Jasno? Mislim, deka, nisi sve moćen. Tako je. Imaš pravo. Slušam, žena ti pak će dođe u posjet. Da. To ić ne mi se sviđa. A što to ne ti se sviđa, šefe? Pa to, ljubomoren sam. A. Pa, oženi se, bago! Šefe, a bovo izgled ne čul deka da si te robijaš i ti im gdje već ženite. Мојата... Не. А, ше не ја прашаш твојата, од кога тоа точат ракија у тетрапак? А? Си мислите го дупнавме пандурот, а? Абе, на сите ви ги јебам жените, на сите. Јасно? Мојата не ја. Сигурен си? Сигурен. Ја реков на сите. А тоа значи и твојата. И твојата. Мојата не! Шпит! Шпит, ме копи! Ова ќе ти ублажи болка. Не си ми ни прв, ни последен. Премногу те секира. Таа жена ти. Ласиш пиштол? Избегаваш пропис? Се правиш фраер, а? Змија, де се заебавиш, змија? Гномно едно джандарско! Сега ќе видиш кој плаши мали деца. Не мрдај! Ќе го растурам! Кажи да отворат капија да не му истурам мозок. Слушна, викни го правникот брзо! Брзо, пицкари ти матерна! Лагај тебе сега, кедем плага внутра! Маш да едвам ти! Vozi! Vozi! Vozi, pizdo! Ode vozi da ne dijemo, mater! Zmija, da ne napraviš nekoja glupost, zmija. Dosta serešni pička ti, mater, nadal kursi mi! Stisni do daska, pizdo! Zagrete pički, skapaj do njega, mamu vjeme! Pozi ti, pozi! Šibaj! Šibaj! Što je ovo, a? Što je ovo? Što je ovo? Dostani! Dostani, gondoli! Bega tamo, bega tamo! Bega tamo, pička ti, materna! Dobar ti pištol, trebaš da si ostaješ doma! Mamu ti jebam! Sagate krv, pički! Krv da ne sagate, mamu jebam! Vozi! Vozi, deme graj!
kaži mi, ona za ženami, istina li je? A ti što misliš? Znači, da. Znači, ne. Juko, Juko. Ti si teška budala. I nosi se u pičku materinu.